ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯁꯣꯅꯤꯀꯥ ꯃꯥꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯔꯠ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯔꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ! ꯍꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ?" ꯏꯕꯦꯟꯅꯤꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯥꯏꯊꯍꯧꯕꯅꯤ." "ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯆꯣ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯔꯣꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯆꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦ." "ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯀꯣ." "ꯑꯦ, ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯏꯕ? ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯅꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯠꯆꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." "ꯑꯁ ꯍꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯒꯦ ꯋꯥꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯤ, ꯈꯤꯇꯗꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯕ." "ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯧꯔ ꯆꯠꯂꯣ." "ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯨꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯨꯠꯇꯣꯔꯦ." ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯔꯠ, ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯎꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯏꯛꯑꯥ ꯏꯛꯑꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ." "ꯀꯥꯏꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ?" "ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯥꯏ, ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯅꯔꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ." "ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯜꯗ ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯠꯅꯅꯕ ꯂꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ? ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯣ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ꯫ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯥꯏ, ꯃꯧ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯁꯔꯠ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡ ꯅꯣꯝꯅꯤꯡꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ." "ꯍꯩ ꯃꯧ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ?" ꯏꯕꯦꯟꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯖꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯈꯛꯀꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯐꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯅ ꯆꯤꯡꯊꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯇꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯊꯥꯔꯤꯛꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯏꯁꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯏ." "ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯌꯥꯏꯃꯗꯒꯤꯁꯨ." "ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯏ, ꯃꯣꯏꯗꯒꯤꯈꯔ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ." "ꯂꯧꯅꯤ, ꯅꯪ ꯂꯧꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ." "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤ." "ꯑꯁ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯀꯣ, ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ." "ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ, ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯔꯨꯁꯤ." ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯦ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ." "ꯀꯔꯤ? ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ?" "ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯨꯅꯦꯅ." "ꯁꯤꯡꯉꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯉꯕ." "ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯒꯦ, ꯏꯌꯥꯁꯨ ꯐꯩ,
ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯐꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯧꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯉꯩꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯅꯁꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯅꯦ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯂꯧꯒꯤ ꯆꯦꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯕꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯣ ꯂꯧꯒꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯪ ꯇꯧ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯧꯒꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯧꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯎꯠꯂꯨꯕꯗ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦन ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯍꯪꯉꯛꯑꯒꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯁꯔꯠ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯐꯝꯒꯤ ꯄꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯔꯦꯛ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯔꯠ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯠ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯧ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯣꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯅꯧꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯁꯔꯠ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯔꯠ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯐꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯦꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯅꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯤꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯕꯥꯏꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯜꯒ ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯍꯟꯒꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯅ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯄꯤꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯔꯠꯇꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯨ
inemda nungsina khara khara lona lona pidana tꯧꯗꯅ noina adumaina sum tꯧbudunani mana ningkhradi tawrido aduna kona pumnamak mangminarakani khangdaba as yari he makhoi da chaw imani pijaningbba matamda sima chaw haina pikibani macha ama oina o adubo haiba pijaningido leiraga puraga punna chaminaruse harau harau sel pibagi thabak simadi to osiko imado sel da ngaurabani noi ije thariki khanbada hoi makhoi da chaw ado aikhoi atombana hairambado ngahak hek yaururasi hayengdo ho ho phare phare nang kai kai no tawshandoido tawshanba taw ai su ngasidi maningda ta chawrel gi yum sabado lushingadabani chakado thongdoru chalo thoinu su changkhre asomdana kamdawri santi amadi ibeni wangangnari ima lawgi patado piro ima bu numit mangani khaktani haikibadaini makhoi tato na hanga abadi ai ipam yobu soidaroi hai nangi naral lawba nate isagi maral lawzabani sida wayam na nganga kanu taningde tarik na mau ima ibani wari ngahak sanage yelakanu chalo saida ibeni saudi amna sauningabani adubu mabuk tappagi haunabi mahakemta hairamdana changkhre asumna saratna hairambagi matung inna thoinu amadi khambasu ayuk anganba aduda laklami khambagi makhutta sunga achauba ama yalibani ibeni somang waidaiduna lairambani inama lairo tadasu yaurei aishu yaurei akhoi saratu leitro laiye maningda machin maya senghobani thoinuna ibeni akhoi je lei haina taine lei nama kaino mabu hogatriba imungi thaba inkhang singsi misu hela abani na yamna yamamani natra madi kemte yaudabra yaudi de nama aina su kemta haidi ngarang tada amado yam thengna lakhibani aduga kharasu ngangnakibani as nangdi onthokna wana leiramani da ima maki saktani inama wari golase la oka khalo mangon sidanga hakta phamamu ai maningdagine makhoi taton kauruge hoi hoi kaururo tanja du da tharik tu hakam wawa chanduna thoglai tharik masam ifa pha khai kana kari lei haiba uba natte thoinuna iche nangdi onthokna nungai na leireda tharik haifet ngaglapna thoinua nang la ibro au iche la ini iche di yam nungai ra male ne kai de no da a da leifam khangdabagi sida leirini sel tonba thauba lakpa mayam sida leibu leiningdreda ado aina haidi kitang itaiga nanga subanomba tawraga hotnabadi yaidana nachani na sangu mo boksile aduga sommi pandangdune hingido tandro mina ne mi oina thabidabado yare nangna laaga haipa saranu kaino ipamda leibase migi makada yetpa kaudi ningolgi inkol saruk yaurisi khangdro iche aikhoi kanamta halaga leitri icha ipuroiba suna lei aina yadraga ichena ningolgi sotoda leigadaba nati asumna machimana anidu khon kankhana rei thoinuna karino sunomduna tawraga amuktangdi miyamna leinariba mawong asida hingge haibadi khande niraga charaga nongmu nongmugi thokpa lakchani duna yaba nate matang chana sarat amadi santi su thoglai saratna iche nakhoi ani na khanabado ai nungaite ngasi aina mi suna kaurise wapam ama lepna saibagi kaubani adudi aikhoi mi surabani na wase hodokna batawrasi sarat mamada onsinduna ima ngasi dina cha wa khara haizage male masida mama mapana khwaidagi wajabase phattaba macha adugine hai adubu phattaba macha dugi sum khalingaida afaba macha sing adubu su phattabagi komda chingthaduna pumang maminagadra yengba yabasu yeng imadi iche ahalgi khanbada thangai sengna awaba ma oire aduna ngasi aina maupa ama oina iche ahalga ibaigagi hawdok chaba yana naba kayarakti pikre henna manghalakpa ngaktani adubu aroibu oina aigi leijaba senpham khara ichega ibaiga da pigani masina hawdokna duna nakhoi yum ama oina palo
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯌꯥꯔꯝꯃꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯆꯥ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯃꯧꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯈꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ 1 ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯈꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯗꯥꯗꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯗꯥꯗꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯄꯒ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯃꯥ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯆꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯔꯠꯅ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯈꯛꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅꯔꯕꯗ ꯁꯔꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯧꯒꯤ ꯄꯇꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯅ ꯐꯩ ꯂꯧꯒꯤ ꯄꯇꯥꯗꯣ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯀꯟꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯀꯟꯈꯠꯂꯒ ꯊꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯋꯣꯠ ꯑꯄꯥꯗ ꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯔꯛꯑꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯁꯔꯠꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯒꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯠꯁꯨ ꯄꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯊꯕꯛ ಚꯠꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯗ ꯀꯟꯈꯠꯄꯗ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯛꯁꯤꯗꯣ ꯐꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯠꯆꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡꯉꯔꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯉꯥꯡꯅꯖꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯂꯨꯁꯝꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 50ꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯃꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯈꯠꯄꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ
Maram asina Santi mahaknasu nupi oirubana machagi awaba khangbana anamba matamda machanupa atombadagi kadar tawduna sel-sing asi adumak lawthokpani. Nongmagi numitni. Ngasidi sauna Sarat adu thabak mafamdagi halakpani. Hai, ibeni, tabra ibeni. Kari haige makhoi taton. Imadi, ima kai chakige. Imado inama ahalwida chakhibani. Oh. Nangna yumda lehaurise tumba chabasi khakdagiro. Arembadane nang oina phudarakani. Adubu kaidawrageba makhoi taton. Nang khangoi. Nakoktu Santi hanbanina. Migi mithik miro amata khangdaba. Imana ta khoidumdagi aina ngayok pham achauba ma leigena tungsinjaba marup yawpham adudagi seldu puraga chakre haisidi. Aidine ngasi phangni khanduna harau harau changubani. Aduga imana pukrena hairi. Paba lekhidraba matung asida imana thabak suduna hotnabada mina leide laire haiduna yamna usitpirakhide. Adubu amuktangdi khanduna aina khudam chetna tasinduna hotnabani. Adubu pumnamak arembada tari. Imagi wakhalonse ai kainu khangde. Phattaba pathi komthi sidagi kakhalaktuna lekang leiba mafam asida leningdaba mali. Asi haiduna Sarat nupana tadawna mamabu warausana mapidu tarai. Tanja adudasu thoinu amadi khambasu laktaba kuire khana lakpani. Maupana mathwai nungaitana kaplibadu thoinuna ipa pakhatna. Kaidawre atomba? Ha, ibeni atomba se kaidawre? Manama yaimana hanglakpa aduda ibeni wafam khudingmak tamli. As, akhoi magi wakhalsidi kamdawni sidi. Iche, pendabana naupase yumsibu thadokduna chatlagi. Iran pumnamaksu loiri. Imase wana lelakpani khanduna macha aina amuktangdi nungaihandi khanna. Imabu haibani. Adubu yadre. Maga sum leiminaradi aisu punsise mangani. Aduna iche, ai imabu thadokduna chatlagi. Leiriba yum inkolse makhoida pitho amagi. Maupana achumba ngakta hairaklabanina thoinusu karisu khumba ngamdre. Matang tanja adudasu Santi amadi thariksu laklami. Thoinuna Ima kainomta haige. Aikhoi atombasi chatlagi hai. Kamai tawbunu? Mafamsida mahak leiraroi hai. Hanadagisu adum haibaduni. Imadi nacha aikhoi ahum pokpasida khwaidagi phattaba nachasigi khanduna leiri. Khitang phaba nachasingse phattaba nachasiga punna mangminananaba hotnari. Natra ima atombana yumsidagi chakhrabadi aisu amuk hana yumsida changaroi. Asi haiduna thoinusu kable. Saratna ibeni yomgadaba firolsing ado yumlo chatlasi. Aduga aina nongma nongona pikhiba lawgi patado adusu hapchilo. Ibeni iya tawduna taton lawgi patado taton hek pirambaga imana dum lawkhrabani. Sarat sauningba pumba adu tumina khangjai. Phare law ariba khardo puro ibani chatlasi. Asi haiduna Sarat khamba yade. Magi nupi ibeni bu puduna chatkre. Thoinusu adu mangai. Magi nupaga punna chatkre. Tharikna Ima moisu chakre. Ichasingdu lawbirurasi. Aduga sida leirasi. Santi khanglibani. Tharika laiminabda mahak karisu nungaina leiroi haiba. Adubu phattaba macha sigida khanbada mahak wakhal laiman oibani. Sarat matai manausu chatkre. Makhoina leiringai matamda imung asibu yumoina panbani. Hojikna thariki matai manauna panbadagidi imung asi mina changba phawba tasengna hangoirabani. Ayuki matamni khambi sauna lai. Hai, Tharik! Thora ula! Lotana ga yaroi! Bema, kana hangbano? Ima, Tharik kong thopiro. Maga wari sanage ai. Santi imungda onsenduna. Tharik! Amukta thora umi lai ni he! Iche, nang lai ro? Lakjari ibema. Selhatpi, lakjari ye. Karino da iche. Migi mayumsida laaga hekta lawaidagi lakthare iduba. Watpu watlibani. Nangi nawong aduda. Aina kari tawradana. Sel mayam ama solamnaga lotni khaliba maido. Karina bu totlaga sarakpano. Laitaba maseni khanduna aina minungsi yengbiraga thajaba atuk amna thina hatba. Aisu lotlaga chenbadi natedana. Lotlaga chenbadi natedana kaina. Inawi bema nang thibada khulgi mising sure aina chatlibase.
Ho phare adune he angang nang yamna usitaba tawrakanu arembadane mafam asida chainarakani togot chakre aoiba sumang mangun sina marol ama iche ne yingsinbiyo haide na thaulei tadawna hoi leijaningde aigi sel do piro togot chai leiningde ye Santi taba ngamdre ayawa sel khara do pithorei nongma kangde mina sel thoba lakpa marag asida tompokna nungti numitki hidak thakchinduna laktuna toina khatna chainaba tawrami ana ayek mayam asiga imung asi wakhal tadana leiba asiga pangkhak oire Santi hauji khaktamakta wakhal tarakle mahak machanupagi manakta leiduna nungaina leisagadaba punsi ado arembada wana naba sili khanjaduna mahak mathamoidu kaire ahing simaso awabadu khanduna Santi ahing adu matum thadana lenkre ayuki matamni thoinu lai thongmai thana naba tawri khamba ayuk adu ngaha tho urabagi matungda hanjelakpani thoinu nangbu thabak loiraba loiri makhoi ta chaw kaidorage imado yang ware haini nachega nataiga gilanda wana khang male nungti numit khudingi sel thoba lakpa mine imung do potha pham leitra male aikhoi sara chu chatre akhoi su chatre tasengna imado waram ga thaba male amuktang di sarat ki manakta chatuna hairusi oi makhoi ta chaw aisu handak marakse imado mangda toina oi waram ga thaba male hayeng do aikhoi atombagi manakta chatlurase makhoi ta chaw phare wakhal ga do kaisum khanjilornu ko Mathangi numitsu lakli thoinuna tawduna mopabu unalpa phanglare haibagi matagum nganna chatlammi yaurabada sumangda leptuna thoinuna atomba ichegi atomba ibeni noibu tabro iche hoila ini he ibeni taraduna aima inama lairo lao ka khalo tada si yore ka khalo inama ai makhoi ta ton kau thoge ase haiduna jangkhre saratsu thoklaktuna Iche, ibai, la amiro. Atomba, iche la amini. Kaidore iche, wakhaldu isuk thana leidubo. Atomba, iche se mangda imadu ui. Awaba saktamda atum ui. Nabai nasu tambadagi tari. Imadi, iche ahalgi senthau lakpaga, itaina hidak thakjilaga, urau tharau baga, yumdo, yumoina pandra mali. Adubu sida ichena hainingdi base kaisuna te atomba mama mapana khwaidagi wabase phattaba macha adugini madugini hena wai afaba macha adudi mana ngamnanaba likhatuna lekhini khanbani thoine hena su wasindabani atomba imana nangi naral kaya ama huranduna icheda pirambadi yai adubu atomba mado imana manghanbanati amuktang pharabadi khana tawkhibani aduna hena amangbo oirak Siramdagi matam si phawbada imado ingna khuyatu sina siba ngamloidori wajarakdaba imana pabana lekhidraba matungda aikhoibu kayagi matik wana yokpirak amagida amuk thungu ba mafamda aikhoigi yum oirakpani atomba wajaraba imabo amuktang lawsinbiraga nungaina thamnasi phattaba makhoina phatrabasu kari khali sarat mapi iradi chelabani cheyai Aisu imado yawana urame phare hayeng ayukto ibani chatlaga imabu themno tuna lawrasi hoi adumna tawrasi ko inama chak charaga halo chara roi dei beni nakhoina dai nause thabak suba mu chatoini na pharak amuk tarani aikhoi chatlage ngasigidi asomdana kamdauri tompo singaibak ama paiduna magi nupi tharik po hatkani haibagi matagum kanna urau tharauri Santi ngasidi pentabana mayada khut tharai icha iya imo nakhoi taruk leibada khwaidagi phattaba nakhoi anigi ta khanbada nungaine hingba yaraba punsi se isana awaba haibadu oihanjani noi muk phattaba macha masu se mapoki phangamba se aigi ipapni nganglibadu tade tompo madi tharik mabu phuni haiduna chenselakpani pairiba singaibak aduna haitharakpada Santi gi makokta palari ahal matam oibana Santi khudak aduda laikhiramde Tarik mamabu konduna ona thoina kappa horakle Ima najalale phattaba ipuroi basibu kankhatpada mara leijadraba ima busu yawhale nungaiba machet amata phangdana punsi loiraba ko ima Tarik sauna hogatuna tompoki masado paiduna Halo ai busu halo nangale minaba ngamgadaba kanamta leiti
ꯃꯄꯣꯛ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯈꯝꯕ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯠ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯔꯦ. ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯇꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯕꯅꯦ. ꯊꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯣ. ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯀꯅꯣ. ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯔꯠ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯨꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯕꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯁꯨ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗꯔꯛꯏ. ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯤ. ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.